الله الرحمن الرحيم. تلاميذي الأعزاء، هذه الحصة مخصصة للشعب الأدبية، لغات أجنبية وأداب وفلسفة. كما نعلم، البكالوريا راهي على الأبواب، إذا العمل ثم العمل الجاد حتى نحقق النجاح. إذا اليوم إن شاء الله الحصة تاعنا راح تكون grammar lesson، راح نهز la leçon time conjunctions. I will give you this example or try to read with me the example. The Phoenicians settled in the Maghreb. They built trading posts. The Phoenicians اللي هم الفينيقيين، settled استقروا، in في، the Maghreb المغرب. They built بنوا، trading posts محطات تجارية. Donc now I will start by asking my first question. راح نبدأ بالسؤال تاعي الأول. Try to read the two examples and underline the verbs. Donc نسطر على les verbes اللي راهم في الجمل. If I take the first sentence, I have the verb settled. Yes, and for the second one I have built. Okay, so as an answer, the verbs are settled. So the difference between this one and the second one, the first one is a regular verb, but for built it is an irregular verb. Now, if I ask you, they are conjugated in which tense? Logically, you will say they are conjugated in the past simple. As we know, we have sometimes some problems with conjugating verbs, yes, especially with the past simple. So let's revise this tense. I start, as I've said before, we have two kinds of verbs, regular verbs and irregular verbs. For the first one, we have, it can be a verb plus ed, like this one, settled, like finished, etc. Or we can have verb plus ied, in which case I can put this ied. If I take the verb study, it ends with a y, ينتهي ب y, y, preceded by a consonant. The consonant here, it's d. Now, you will say, what do you mean, madam, by a consonant? So a consonant, it's the whole letters, donc الحروف كامل إلا ال vowels. The vowels are A, O, U, E, and I. For example, here, if I take the verb play and I want to conjugate it in the past, I have, or I will have, played. I add ed. But for this verb, I drop the y, نحي l'y, et j'ajoute i, e, d. I think it's clear. If you have any problem, try to contact me, please. Now, I will go to the second kind. As I've said before, it's an irregular verb. Here we will take it from the second column. If I take the verb to build, the past simple is built and the past participle is built. Now, I will explain more. From where I've taken this verb? It's taken from the list of irregular verbs. I will explain more. So, as I've said before, we have this book. It can help you a lot. Donc هذا الكتاب راح يعاونكم بزاف باش تقدروا تخدموا soit التمارين، les sujets ou bien les exercices. تقدروا même تفهموا même الدروس. I have the list of the verbs. Donc page 61. واش راح ندير الولاد؟ راح نهزو كل مره، هاني كتبتها لكم هنا parce que la liste محتم تكونوا حافظينها. شحال من حاجه راح نحتاجو فيها هاد la liste. كل مره كي نجي نهضر عليها تلقاو بلي la liste نحتاجها في l'actif passif، نحتاجها في asking questions. Many I use it in different lessons. Donc واش راح نتفاهموا ان شاء الله مع بعضنا؟ كل حصه وين نخدم انا فيها هاد les leçons de grammaire ou bien حاجه واحده اخرى، راح نهزوا كل مره 10 افعال وتحاولوا تحفظوهم لي في الدار par cœur, d'accord? Surtout بال writing، ما نحبهمش oralement، بال writing. Donc I will give you an example. Donc عندنا في الكتاب تاعنا المراجعه النهائيه، عندنا هنا les verbes. Donc راح نهزو be, become, begin, break. Okay, you have them here: bring. Burn, buy, catch and choose. Donc واش ديروا الولاد؟ تهزوا la liste تاع les verbes irréguliers. هاي عندنا هنا الافعال الشاذة. Okay، عندنا ال base form، عندنا ال past simple وعندنا ال past participle. Par exemple, to be: was, were, been. هاو ال past simple يا جماعة. Become, past became, past participle become. Begin, began, begun. Break, broke, broken. Bring, brought, brought. عندكم مشروح لنا بالعربية. Build, built, built. Burn, burnt, burnt. هاو الشرح تاع le verbe. Buy, bought, bought. Catch, caught, caught. Choose, chose, chosen. Donc راح نتفاهموا دوكا مع بعضنا هاد العشر افعال. بربي ان شاء الله تحاولوا تحفظوهم مليح بالطريقه هذه، d'accord? تهزوا ال base form، ال past simple وال past participle. من بعد دوك نقول لكم لواه راح نحتاج هذا ال past participle. كاينه une autre méthode, I think it's easier than this list. وشوفوا نتوما وين هذه اللي خرجت عليكم. Donc par exemple هذا وين هزينا le verbe، قلنا the verb build, ال past simple built, the past participle built. نروحوا par exemple نرجع le verbe to be. This is the verb to be. To be: was or were, past simple, been, past participle. Le deuxième verbe, become: became, become. نهز un autre verbe, begin: began, begun. ظهرت لي هذه طريقة مليحة بزاف. خلاص، تهزو نتوما sur la liste هذه تاعكم، soit هذه ولا هذه، تكوشيو هاد les verbes, comme ça تجيكم سهله. انا ما حبيتش نهز les verbes كامل هكذا باش يكون، parce que كي نشوفوا la liste تاع les trois feuilles هذم ولا 4 نقولوا it's too much، جينا بزاف، نوليو نقلقوا حتى باش نحفظوها. Donc هزيت les verbes اللي رايحين نستعملوهم بزاف في les leçons تاعنا ولا في la grammaire et cetera, d'accord? Donc تفهمنا مع بعضنا. بربي ان شاء الله تحاولوا تحفظوا لي هاد les verbes, les 10 verbes، و la séance prochaine ان شاء الله نزيدو لكم d'autres verbes. C'est OK? I return now to my lesson. نبدا ساعه شويه، نرجع شويه la conjugaison. Donc على بالي بلي كاين فيها شويه ضعف في la conjugaison، donc حاولوا تتبعوا معايا طرش. بربي ان شاء الله تجيكم الحاله هذه سهله. Donc راح نهز l'auxiliaire être اللي هو to be, d'accord? لو كان نرجع la liste تاعنا اللي هضرت لكم عليها، donc to be في ال past simple, c'est was or were. ظهرت لي واضحه. Donc was or were واضحه ولا لا؟ لا هو ما هي واضحه. Donc to be، هاي la flèche, infinitive to be, ال past simple was or were. نرجع لل affirmative form، نبدا la conjugaison: I was, you were, he, she, it was, they and we were. روحوا دركا للنفي، negative: I wasn't or was not, you weren't, he, she, it wasn't or was not, they and we weren't or were not. L'interrogative form: was I. هذه من بعد نحتاجوها surtout في asking questions, donc pay attention. Were you, was he, was she, was it, were they, were we. We pass to another verb. نروحوا le verbe to have، نهزوا la liste تاعنا. Donc the verb to have. Okay, wait a minute, please. Donc to have, the verb to have, the past simple is had. Okay، نرجع la liste تاعي و la conjugaison تاعي: I had, you had مع tous les pronoms. Negative form، هنا راح نستعمل l'auxiliaire did، نقول I didn't quoi? I didn't have a, and I try to do the same with the other pronouns. ندير la même chose مع les pronoms اللي بقاو كامل. هنا واش تلاحظوا باللي صرفت، درت la conjugaison تاع l'auxiliaire، حطيته في ال passé. لو كان هز to do, to do okay, to do, okay, here we have to do. This is the verb to do. The past simple is did. Donc كي نحب ندير la conjugaison تاعي في ال negative form، نهز ساعه l'auxiliaire نحطو في ال past، اللي هو to do في ال past، نقول I didn't have. I didn't have. نفس الشيء مع الاخرين. وشي لهنا واش تلاحظوا باللي لهنا في l'affirmative حطيت had، mais لهنا في negative form صرفت l'auxiliaire, j'ai conjugué l'auxiliaire وخليت le verbe تاعي as it is. نروح دوك l'interrogative form، نعاود كيف كيف نستعمل to do في ال past، donc راح نقول did I have, did you have, etc. The same thing. نروحوا ل un autre verbe, le verbe to build. كما لاحظنا من قبيل، donc شفنا باللي le verbe build, this is the verb to build, the past simple is built. كان بال d ولا بال t، شفاو مليح، هذا c'est the base form or the infinitive في ال past simple ولا بال t. لاحظوا درك le verbe هنا كيفاش راح نصرفوه، نقولوا I built. ها I built avec un T. This is the past simple. نروح درك ال negative form، واش نولي نقول؟ قبيل قلت لكم حتى نستعملوا l'auxiliaire to do in the past, donc did, j'ajoute not, parce que not jamais تمشي وحدها، محتم تكون مع l'auxiliaire. نقول I didn't quoi? I didn't build ولا built؟ لازمت لي نرجع ال infinitive، donc ما نحطش هذه، نحط هذه build. Okay, I didn't build. L'interrogative, did I build? لا، did I build? And the same thing with the other pronouns. Donc هذا le verbe لقيناه قبيل في الجمله. نزيد نروح le deuxième verbe, to settle. Donc قلنا c'est un verbe régulier، قلنا الاولاد نروحو نزيدوا له e d. Okay، نروح دوك ندير negative form، نقول I didn't ونهز le verbe كيما خدمنا هنا مع to have و to build, infinitive، ما نزيدلوش ال e d هذه، ça y est, la conjugaison هزها l'auxiliaire هذا، donc نقول I didn't settle. The same thing with the other pronouns. نروح لل interrogative form, did I settle? And the same thing with the others, did you settle, etc. Okay، donc لو كان تشوفوا هاد les verbes كامل وتلاحظوه، تشوفوا باللي كاين نفس الشيء مع les verbes كامل à part l'auxiliaire être اللي هو to be. هادو كامل استعملت فيهم واش؟ Did. ها I didn't have, I didn't build, I didn't settle, did I have, did I build, did I settle. لو كان هز un autre verbe, finish، نقول I finished بال e d, I didn't finish, did I finish, etc. Donc حبيتكم تهزوا في راسكم حاجه، c'est que كي ندير la conjugaison تاع les verbes كامل، نقدر نزيد did ou bien نستعمل did plus not plus stem في ال negative form، وفي ال interrogative form نحط did, did plus the subject plus stem. This is for the interrogative form. And for the negative form, we have subject plus did plus not plus stem. Stem اللي هو الفعل الأساسي. Donc هذه تاع negative form وهذه تاع interrogative form. الله أعلم، c'est clair. Donc الحاجة اللي تحطوها في بالكم دايما، نعاودها une deuxième fois parce que ماذا بيا تحفظوها وتهزوها مليح، les verbes كامل في ال past simple نروح نزيد did، في ال negative form نزيد not ونحط الفعل كيما راه stem، وفي ال interrogative form نحط did plus le sujet plus stem. بقات لي في to be، هي وحدها اللي تخدم ال negative form وهي اللي تخدم ال interrogative form، donc ما نحتاجش ال did، هذه تخدم وحدها، ما تحب حتى واحد يعاونها. Mais les autres verbes يحتاجوا كامل l'auxiliaire to do في ال past اللي هو did. I think it's clear now. Okay, I pass now to another thing. انا دوكا مازال ما دخلتش خلاص في ال time conjunctions. حبيت ساعه نفهمكم في les temps نتاع les verbes باش من بعد ندخل للدرس بالتدقيق. Okay, I need another tense اللي هو ال past perfect في الدرس هذا تاعي. ال past perfect واش معناه؟ معناه had plus ال past participle. Past participle، قبيل الله اعلم هضرت لكم على حاجه سموها ال past participle، اللي قلت لكم le verbe اللي راح يكون في في la troisième colonne. ها base form, past simple and past participle. راح تقولوا لي لواش راح نحتاج استاذه ال past participle? Okay, ال past participle لو كان هز le temps تاعي هذا اللي اسمه ال past perfect يكون فيه had، هذا ما يتغيرش، يبقى toujours had ونزيد له ال past participle. اذا كان le verbe régulier نخدموا الخدمه كيما هضرناها قبيل مع study, studied. فهمناها قبيل، قلنا بلي كي تكون كاينه y قبلها consonne, parce que الاصل تاعها كان study, this is a consonant, d'accord? لهنا كاين l'y, donc the y is preceded by a consonant. L'y جا قبله consonne، نروحو نحيو هاد l'y ونردوها studied. I think it's easy، سهل الحال ان شاء الله. Donc par contre, les autres verbes نروحو نزيدو لهم e d. Par exemple, finish, finished, play, played. هنا ما تطبقش عليها كيما هذه parce que كاينه une consonne، لهنا كاينه voyelle كيما قلنا قبيل اللي هما a, o, e, u et i. كي نلقى هذوما نروح نزيد directement ال e d. راح نروح دوك la partie هذه اللي تحتاج لنا شويه خدمه. هنا راح نحكي ال irregular verbs. ال irregular verbs قبيل في ال past simple قلنا la deuxième colonne. في ال past simple قلنا la deuxième colonne، هزينا par exemple le verbe to build، هزينا ال past simple اللي هو built, d'accord? وهذه هضرت عليها. درك راح نفهمكم c'est quoi هاد la partie هذه, la troisième partie راح نلقاها حتى هي built. نعاود نرجع للولاد. Donc to build, built, built. Okay, نعاود نرجع la liste تاعنا. هاو le verbe build avec un d. نرجع لهذه ال past simple avec un t, built, past participle. نعاود نهزها un autre verbe، نعاود نرجع l'auxiliaire تاعي to be. Okay, to be infinitive، ال past simple was or were، هذا ال past وهذا c'est la troisième colonne, ال past participle. Donc لو كان نحب نخدم دركا ال past perfect نقول had been. نزيدو نعاودو نهزو تاع un autre verbe، نهزو un autre verbe. قال مثلا begin, c'est l'infinitif, d'accord? ال past simple تاعو لو كان يطلبوا منا ال past simple نقولوا avec un a, began. لو كان نحبوا ال past perfect ولا نحبوا ال past participle اللي راح يمشي باش نفورميو ال past perfect نقول had. Est-ce que هذه لا بال a؟ ماشي بال a، لازمت لي بال u. ها هي ال u, d'accord? Begin avec un i, l'infinitif, avec un a, c'est le past simple, ou le past participle avec un u. Donc حاولوا تركزوا الاولاد في الحفظ نتاع la liste. Okay, donc la liste تحفظ، عطيت لكم 10 verbes، بربي ان شاء الله يكون الحفظ تاعهم الحصه الجايه ان شاء الله. Okay, now نحاولوا دوكا نحاولوا نرجعوا تراه l'exemple تاعنا. Let's return to the example. قلنا the Phoenicians settled in the Maghreb، الفينيقيين استقروا في المغرب. They built trading posts، بنوا محطات تجارية. لو كان هزوا هذ les deux phrases, d'accord? هذه سطرنا تحتها بالاحمر وهذه بالاخضر. هنا لو كان مثلا هزنا مثال نقول مثلا نقول قبل ما نبدا نحل التمرين نراجع الدرس, d'accord? Donc لهنا نشوف بلي عندي deux actions، ما نقدرش نخدم التمرين حتى نراجع الدرس. Okay, donc كاين deux actions, l'action 1 et l'action 2. راح نعاودو نرجعو للمثال تاعنا ونشوفو تا راحت l'action 1 وراحت l'action 2. الفينيقيين استقروا في المغرب، هذه هي رقم واحد, l'action 1. بعد ما استقروا بناو محطات تجاريه، donc هذه c'est l'action 2. انا نعاود نرجع درك للدرس تاعي اللي قلت لكم هو time conjunctions. Time conjunctions راح نبدا نستعمل when و after و as soon as. When عندما، after بعد، و as soon as بمجرد. كيعود عندكم الاولاد هاد الثلاثه هذا ديما باش تتفكروها مليح خلاص وتجيكم سهله سهله فوق ما تقدروا تخيلوا, parce que même avec mes élèves على بالي هذه هي la leçon اللي جاتهم شويه صعيبه. Donc واش تحطوا؟ قال هذوما. زائد واحد ومن بعد اثنين. واحد هي لي l'action 1 واثنين اللي هي l'action 2. Est-ce que راح نصرف le verbe تاعي في the same tense? لا لا جماعه. Donc لهنا واش نروحو نديرو؟ نهزو l'action 1 نصرفو le verbe تاعنا في ال past perfect. ها déjà عرفناه كيفاه راح يجي في ال past perfect, d'accord? وال deuxième راح نعاود نرجع للتصريف la conjugaison تاع le verbe اللي كانت في ال past simple. ظهرت لي عندكم درك عليه فكره c'est quoi ال past perfect و c'est quoi ال past simple. هاي باش نعاودو نخدمو مع بعضنا la phrase نقولوا when ولا after ولا as soon as نعاود نهز le sujet تاعي. هذه هي الاولى. Donc هذا راح نصرفو في ال past نكونجوغي في ال past perfect. هاو le verbe تاعي هاو le verbe تاعي نقول had, when the Phoenicians had settled. هاو ال past perfect. In the Maghreb نحط الفاصلة نعاود نحط ال minuscule نحي ال majuscule they built. تقولوا لي أستاذة est-ce que خليتي ال past simple هذا؟ Oui, toujours, c'est past simple, j'ai pas changé le verbe. هنا هزيت le verbe parce que settled soit في ال past ولا ال past participle تاعو toujours c'est ال ed, d'accord? ها c'est ال ed, OK? Donc اذا كان finished راح تبقى finished، اذا كان played راح تبقى played، اذا كان settled راح تبقى settled, d'accord? I think it's easy. نفوت درك عندي est-ce que ممكن تلميذ يطرح السؤال يقول لك Miss, est-ce que ال when هذه تجي ديما في ال début تاع la phrase؟ نقول له تقدر تجي في ال début كيما تقدر تجي in the middle of the sentence في منتصف الجمله، mais راح تولي la phrase toujours when هذه راح يلصق ديما معاها ال un ومن بعد باش يجي deux. Donc دوك راح تولي deux جي هنا وال un يجي من ورا هذا ال conjunctions. واش نولي نقول؟ نقول the Phoenicians parce que هنا ما نقدرش نقول they. They هذه على من ترجع؟ ترجع ل the Phoenicians. ما نقدرش نحط حاجه مجهوله نسميش الساعه شكون. نقول the Phoenicians built. ها le sujet هذا باش ما نعاودش نقول they. نقول the Phoenicians built trading posts when they باش ما نعاودش ندير تكرار تاع le sujet هذا they had settled in the Maghreb. Okay, I think now it's clear. Okay, I pass to the next. Est-ce que عندي غير when و after و as soon as? لا، عندي ثاني before. Before لو كان نهزوها toujours, c'est le contraire تاع after، العكس. Okay, before is the opposite of after. Donc نتفكر مليح اذا كان لقيت after تجيني واحد after, okay, after plus un بعد يجيني deux. شوفوا جماعه before, before تولي تجيني deux ومن بعد ال un، بصح le temps du verbe راح يبقى toujours ال un ال past perfect وال deux c'est ال past simple. Donc هنا تعكست الحاله، donc تولي هنا c'est ال past simple. نعاودو نخدمو تاع الجمله تاعنا. قبيله قلنا بعدما، دوكا راح نقولو قبل, d'accord? قبل نحطها لكم المغاب باش تشفاو عليها. قبل ما الفينيقيين يبنيو trading posts، ها هو جماعه ال past simple، ها هي الثانيه l'action deux. They نهز ال past perfect had settled in the Maghreb. راح نديرو نفس الملاحظه. تقولي لي Miss, est-ce que هذا ال connecteur راح يجيني غير في ال début تاع la phrase؟ نقول لك non، تقدر تحطو في ال début كيما تقدر تحطو in the middle of the sentence. واش نقول هنا؟ The Phoenicians had settled in the Maghreb before, I've forgotten the word before، نحي هاد la virgule، they built trading posts, full stop. C'est ok ان شاء الله. Est-ce que عندي after و as soon as, when و after as soon as and before، هذا مكان؟ لا، عندي another one, which is until. Je sais pas si c'est clair ou bien non. until. Donc until اللي المعنى تاعو حتى حتى. Donc كيف ما راح يجي هذا ال connecteur or ال conjunction راح تجيني l'action deux, d'accord? ومن بعد يجيني ال connecteur until وتجيني l'action numéro 1. Donc هنا I've changed the example. نقولوا the French didn't leave, لم يغادروا الجزائر. The Algerians defeated the French. الجزائريين هزموا الفرنسيين الفرنسيون. Okay, donc واش نقولوا درك؟ راح نهزوا ال connecteur until, حتى. نقولوا على حساب هذا المثال تاعنا الاولاد اللي خدمناه, donc تجيني past simple and the negative form, قريناها قبيل, لازمت لي didn't plus stem. نقول the French didn't leave, هاو stem, d'accord, didn't leave Algeria, parce que لو كان هذا le verbe تاعي نحب نرد وانا في ال past affirmative يولي to leave, هاو le verbe to leave. خلي نفهمكم بهاد la liste خير, parce que الله اعلم بديتو توالفوا بها شوي. Donc le L, نهزو la flèche, to leave, هاو le verbe, past simple left, L E F T, d'accord, وال past participle يبقى كيما راه. Donc هي سهله خلاص الحفظ يا جماعه, la liste سهله. كاين des verbes يتعاودوا, donc to leave, left, left, to cut, cut, cut. Donc it's easy, I think, بربي ان شاء الله. Donc واش نقولوا هنا؟ The French didn't leave, didn't leave, هاو ال infinitive, Algeria until the Algerians had defeated. قلنا had plus le past participle du verbe. هنا c'est un verbe régulier, راح نزيدو ال E D, d'accord. Now we pass to practice. دركا رايحين نطبقوا نشوف ترى est-ce que فهمتوا عليا مليح ولا لا, d'accord. Donc انا هذا التمرين راح نخليه لكم تحاولوا تراش تخدموه, d'accord, تراجعوا bien la leçon وتحاولوا تخدموه ونشوفوا تاع الحصه الجايه, parce que لازم لكم شويه révision, لازم لكم شويه حفظ تاع la liste باش بربي ان شاء الله تقدروا تخدموا معايا التمرين. Donc التمرين هذا هزيت 3 tasks, I've taken 3 tasks, حاولت نهزهم على طريقه طرح الاسئله ولا طرح التمرين في موضوع البكالوريا. Donc هذا الدرس تاعنا يقدر يتحط بهذ ثلاث طرق. Task 1, give the correct form of the verbs. Donc راح نمد the correct form of the verb, راح نصرف الفعل في واش راح نقول انا نصرفه يكون صحيح, the correct form of the verb, d'accord. Donc هاي هنا عندي after. Donc راح نطبق القوانين اللي مديتها لكم قبيل. تحاولوا ولادي يراجعوا مليح la leçon ويحاولوا يطبقوا, تعاودوا تحفظوا شويه هاد les verbes, d'accord. هاو هنا مثلا عندي become, هاو le verbe تاعي become, d'accord, هاو become في ال past became اذا كان احتجتو became, واذا كان احتجتو, parce que ما نقدرش نخدم لكم كان المثال, واذا كان احتجتو ال past perfect راح تقولوا had become. تفهمنا؟ درك نتوما دبروا ريسانكم تحاولوا تلقاو لي الاجابه الصحيحه, d'accord. نروح بطريقه واحده اخرى لطرح التمرين هذا. يقدر يقول لي rewrite sentence B so that it means the same as A, أعيد كتابة الجملة B بحيث تجي تشبه للجملة A. 1A, d'accord. نعاود نقرا لكم ساعة المثال الأول بالكش الكتابة تاعي ماهيش واضحة. After the Spanish conquer, هاو الفراغ, the Inca Empire, comma, they captured the Sapa Inca. Deux, انا ما نشرحش لهنا الجمله parce que نحبكم ساعه تفهموها نتوما وحدكم, parce que لا شرحت تفهموا لي وين راحت l'action 1 وين راحت l'action 2, واش هي لهنا معاونوكم شوي, d'accord. Donc حاولوا تشوفوا تراه وش هي الحاجه اللي تخرجكم في هذا التمرين. The Arabs had conquered many rich provinces, okay, before they. Donc عندي فرد verbe هنا وعاوني بالفعل هذا, واش ناقصني هنا؟ جاوبوها انتم وحدكم. نروح دوكا ل task 2, rewrite sentence B so that it means the same as A. قلت نعاود نكتب الجملة B بحيث تجي تشبه للجملة A. 1A راح يمدها لي بالطريقة هذه. 1A, the Egyptians had mummified the pharaoh before they buried him. هنا خدم الجملة before ومن بعد عاود حط لي after. Donc try to use your minds, okay. 2a, the Phoenicians became town dwellers. As I've said, كما قلت اولاد ما نزيدش نشرح بزاف حتى تخدموا نتوما التمرين. المره الجايه ان شاء الله نصلحوه مع بعضنا. As soon as they had arrived in Mesopotamia. لهنا استعمل when ولهنا استعمل as soon as. Okay, I pass now to the third task, task 3. Combine. C'est quoi combine? C'est connect, أربط the pairs of sentences. Okay? With نسيت هنا with connectors in brackets. Make the necessary changes. كش ما كاين تغيير تحاولوا تحطوه في الجمل هذو، surtout concernant la conjugaison des verbes, etc. وين راح نحط ال connecteur. Okay. Ancient Egyptians mummify the bodies of the dead. They put the mummies in tombs. Connecteur, c'est after. Example 2. The Egyptians not bury their dead, DEA. كتبتي الله غالب ماهيش واضحة peut-être منيح. Their dead kings until they mummify, this is the verb, them. Donc لهنا we have the word until. انا لهنا درت une erreur, d'accord? Normalement ما نحط لكمش لهنا connecteur, d'accord? Peut-être que sans faire attention I've written the word. نتوما واش ديروا الاولاد؟ حطوا رواحكم ما شايفينش الكلمه هذه خلاص, d'accord? Donc تحاولوا تخدموا لي تراه la phrase. Donc تحطوا لي ال connecteur in the correct place, d'accord? Donc ديروا رواحكم ما شايفينش هذا le mot, okay? تحطوا لي ال connecteur in the correct place, d'accord? And conjugate the verbs. Donc you have three tasks to be prepared at home. Donc باش توجدوهم ان شاء الله في الدار، حاولوا راجعوا الساعه مليح الدرس bien comme il faut. احفظوا لي شويه les verbes اللي وجدتهم لكم في la liste, d'accord? To be, begin, break, bring, build, burn, buy, catch, choose. ماهمش بزاف. Donc هاد la méthode, c'est presque un jeu. Au lieu باش تهزوا الاولاد التليفون، ها هزوا هاد la liste هاد, d'accord? Okay, donc ان شاء الله نتلاقاو في الحصه القادمه. Donc ابنائي حاولوا تابونيو مع القناه، فعلوا الجرس باش يصلكم كل حاجه جديده نوجدها لكم ان شاء الله باذن الله. نتمنى التوفيق لابنائي ونتلاقاو ان شاء الله في الحصه القادمه.